Pidan kasuud né. Nyudang gamelan ké misi rapat. Tepuk tangan untuk penabuh yang luar biasa. Dini ké ngalih telekontong mas, long wai. Pitlo nelpon, "Ngap, nyidang ngigel, nyidang." Serius né, biasané nak 3 bulan. Jani sing ada gaé kan kéto. Tiang nak jumah sibuk, sirep ajak bubuk. Suud Covid. Nah, astungkara, polih ngaturang ayah riki ring ajeng ida dané semeton sareng sami luar biasa. Wantilan paku pipit 300 misi. Misi lantai dua gitu. Hebat, hebat, hebat. Itu wantilan baru, tongos makocokan. Nah, ini niki suksma ring semeton sareng sami. Yén raosang guminé boya gumi dingin né. Yang mau berpikir busan. Misi penari nenem, TK. Jam 7 mulai. Pak, antosang malu. Minjep pang nyambung. Bang yang nika penari jani TK nak kiap. Risiko ngajak penari TK harus diselit. Repotan yang bedik. Ané ngurunguang sing jauh panak, apa ada bapané kan? Méméné, dadongné, pekakné. Yang ngajak murid sini mula kéto. Yang pengelakunan ngajak panak TK lomba menggambar. Panak TK menggambar. Ngaé gunung warnané, gunungé barak. Méméné uyut, "Jangan kasih warna merah. Gunung itu biru, isi hijau itu. Ini kékénén kurné." Nyai uyut nak panaké lomba, nyai naké lomba kéto. Nah, kadang-kadang iraga soléh-soléh niki dapeti yang penting mari niki titiang ayah ring semeton sareng sami niki khusus Lekontong Mas mangkin ngigel ajak telu, pergina ajak 16. 16. Sekarang niki 16, 13 mencret. Bin telu ké mari. Uling penawil dulu. Hayang niki nyén pas ngap. Nak 6 bulan tiang magamel. Jelas 6 bulan magamel, nak 6 bulan ngedalin yén ngawai magamel buduh adané. Nggih, tapi sekarang niki penabuh. Hebat-hebat niki wayah-wayah niki umurné. Ni Ganjar Pranowo magamel. Cek hebat Pak Ganjar Pranowo itu magamel. Aduh tuh kendel jange tapi nama saya ajak penabuh jumah nih. Penabuh jumah jange gini, Bang. Angkep-angkep tuh. Trompong riong di besik. Roko, mako, maduka. Yén penabuh jange jumah seken bakal pidan-pidan jumah jange asal bona magamel pasti tua-tua. Karena setreng nak tua pidan. Asal jenik-jenik magamel opake. Itu magamel gongnya gedé tuh. Wong nyenan, anggala blog-blog yang magamel. Yang jani pucuk jenik, wah, magamel boleh cenik. Ada sekegong anak-anak. PKK aja sekegong PKK. Ané tua-tua jumah, ayo. Maka generasi muda nih harus tampil. Makanya niki generasi tua sudah saatnya untuk istirahat, generasi muda saatnya untuk bangkit melanjutkan seni dan budaya Bali kita yang tercinta. Sing iraga nusang sira malih. Karena gumi ini gumi Bali, yén pun ngoyong di Bali, hidup di Bali harus mendasar ben papat banten adat lelanguan idep. Apa ja upacarané, napi ja yadnyané nganggon banten nak Bali. A, adat. Dija ja raga ngoyong, ngudiang ja ngelah nyama braya minimal misan mindon. Pasti itu adat. Lelanguan, lelanguan sesolahan, apa ja gaé nak ngudiang ja seni selalu masuk. Maka jadi pura suka santi. Corong aku tunggu di punyan sentul ya. Jumahnya gitu. Di Banjar Kebon ngigel, di Banjar Teges inggih gamelan. Dicorong. Mangkin muspo puyung, banjar sebelah ningehang iraga beten sing ningeh apa. Jang iki dah mula negak di sambil ngopi ya penabuh itu ningeh seka santine jak mula. Seni mula. Lén jak seka santin tiange, ni seka santi tiange di rumah, engké ja montor truk ngaba bias. Menék ditanyakan di jembatan Betén Loto, kita sané mangkin. Sing netep kabel corong itu. Yén suba nyak kéné manis nang orang santi, santi itu ngaé damai, carané kén, ngutangané jelek-jelek, dudukané luung-luung. Nah, kalau mangkin tiang ayah, alit-alit semua semangat. Monyo alit-alit ini semangat membalih. Ini tiang ngajak nyama, pang ada jak magengan, besuruh bayar. Per. Ci ngujang apa né kéné? Hah? Megang saté? Oh, luung, luung, luung. Kenapa ngelah ci gaé masih ke dalam caci? Kalau ci libur ya Covid tuh. Nah, jalan naik. Paman ada yang satak, orang. Tadi bunga siapa balik? Oh, nah. Beten paling ngalih gigi semangat. Main buku putih ke batisan. Ih, ring pun apa dia? Terus. Oh, kan dua-dua bisa ngolasi. Adéng-adéng ika, kan isi rapat nih undangan. Oh, makin suwun. Nén. Oh, Nén. Oh, ditu suwunné. Kéngkén sebenarnya keneh, Bapak. Awai dia keluarin Bang Igal. Udah macam-macam ada Pak Ganjar Pranowo itu. Ya. Oh. Oh. Sing né, ning tiang gaén né. Megamel sing. Nongosin karpet. Luung nyelekak. Cang demen jak tukang rior, cang demen. Sing ada ekspresi. Boleh cang nu. Antara sing cocok ajak pedih itu asalnya. Aduh, luar biasa. Suksma niki ring Sekegong Sancita Karma Pala, nggih. Awak Sancita Karma. Apa ada? Wong napi ada nih? Sing adan. Jani bagian adan Sancita Karma Pala. Sancita Karma Pala. Hebat dijo cing alih Sekegong muda-muda kéné. Oh, hebat luar biasa. Muda, bajuné muda, non. Coklat muda. Kulitnya coklat tua. Tapi kan semangat luar biasa. Tapi nu menang. Iya, dini adalah gumi yang tidak pernah tua. Apa? Majangan. Majangan? Oh, Majangan terus muda. Majangan tinggal si barong. Dijo cing alih barong asibak ke boleh. Karena beda sibak cing apa? Woi, biasa. Bat. Ngigel dini, buih Déwa Ratu, cupit tongos sing didori. Tenang kan, kayangné lebar. Kayangné lebar. Masénér. Masénér. Selamat, selamat. Ci sing maan. Apa gedé? Dia sénér kayangné bila perlu. Tolong niki tiang nunas ngaé WC sing nggih. Yang di lapak poli ngencah mana? Dija ngencah. Lapak poli. Oh. Wah, kéné cang. Dija ngencah, Pak. Riko, riko. Dija riko. Tuun caling perantan. Nomor tuun. Dija niki itu. Itu, itu. Dija. Dija pas ada jalan nuun itu cang ketemu cang ngencah. Oh, linggah aja linggah. Apa? Lapangan poli linggah. Lapangan mula linggah, lapangan kasti, jak bekel mula cenik. Lapangan poli mula. Bener itu orang hebat. Demen cang ngigel baé. Jelas demen. Tadi kata? Mau bayar tuh. Ci saklek bangkrut. Cang ini gitu aja punya pengen. Kampung orang jak dijun gini. Pengen. Ini honoré engkén ngap, cang idih sing pis di pura beli. Tuh baru bener tuh. Di rumah Papayas kan, Bang. Masih di pura. Omong, berarti kéné luar biasa. Bayangannya. Apa kawin cang demen ngigel baé kadén ci ulian manpis, manpis. Apa orangnya? Karena di ini persatuan masyarakat luar biasa. Hebat. Dija cing ngalih gumi majang kéné penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lat. Kelas ekonomi. Ekonomi bedé mesti tuh. Kelas VIP. Dua orang. Eksekutif. Di tangga. Kelas lat. Selat tembok. Oh, selat jalan di dalam balik. Iya, nah dini kuang tongos kan ning, ah. Kéto semangat masyarakat dini tuh dengan cik kéné dija cing ben ngalih. Luar biasa dekorasi. Alit-alit tunian ada penari. Penabuh nih. Penabuh lem. Sing nih. Uli Jepang uli. Jo aja nih. Kaset. Oh, sing nih. Latihan uling 2 tahun bener. Masa? Uling persiapan nyender tuh. Kayangné bo masénér bo pragat Oktober. Bin lupa ya, Pak, eh. November, Desember, Januari, bin bo mai. Tinggal. Sing liwat ya. Tapi kan luar biasa seken nih. Nah, demen nembung persatuan masyarakat, anggal ngomong gumi di Tegallalang. Nah, dini gumi paling sibuk. Payangan nih, Om. Tegallalang, ini Payangan nih. Oh, Tegallalang, Payangan. Itu, ini Payangan, ini Payangan gini nih, gumi penghasil. Apa? Buahan. Oh. Penghasil selem. Ini temu seket di Serai. Menang kemarin. Serai, ketemu Serai. Kaja, terus nang angin, terus gitu, aduh, Bu. Penabuh cangé bisa di mangku. Iya. Kleneng. Kleneng. Di mangku. Itu gedang gumi Gambih. Gambih, den, Gambih dah tuun cara sing gumi tuh. Cara di Ini latihan den tinggal kemunyah di dia, Pak. Di sini Gambih bukan tuh. Gambih. Kuala Lumpur. Bener, misi jalan cenik, mobil ngidang liwat apa sering-sering, ternyata di tengahnya gumi gedé sajan. Gedé sajan. Gambih. Bukannya orin masih ke mobil rencananya, oh. Tadi buang nih. Covid. Oh. Kayak nih kemo nih. Kemudian? Gini, ada alih. Sing demen dia menghayal itu. Nah, ya, aku perlu bercita-cita dong. Boy bercita-cita tapi belajar, boy ini nih. Liwat nang kaja pidan mang ngayah dini, akhirnya maan ngayah. Akhirnya maan ngayah dini. Mendadak. Bang Hudo mau liwat dini ben liwat ngayah. Ben belajar ngayah dini maro manduk. Ketemu lantas ajak penabuh. Luar biasa. Anu, wayah kumis. Duh, ya kumis gitu. Sudah Jalaluddin kumisnya. Hebat. Cang jeg demen, ne mara tiang demen penabuh kéné, biar lingsir-lingsir, tapi semangat. Nih luar biasa, tepuk tangan. Orang lingsir. Iya, lingsir nih. Ganteng-ganteng, ngonyo rata-rata sujenan. Sujenan, bakal pengijam nih, keles ya. Oh, kita ketemu tidurnya. Tukang kecek di ngaji suud magamel gitu, sih, cara negak di warung. Bisa, Pak, magamel, Pak. Hebat. Siap ini menang. Bang kecek ternyata polisi, Ji. Tadi polisi? Pangkatnya koplar. Pelajin masih ngomong jangan tua nah. Ampura, Pak. Tiang di luar, Pak. Ini orang Cina lengang. Joh luung idup di ragané kenci, joh lebih maju ragané kenci. Jadi bisa. Ya ragané lengar apa den ngelabuk, ci ngelabuk, ci den lengar. Oh, ini Kalah dia. Macem-macem ci anggalan tuh ci macem-macem biarpun ragané kelah gitu boni, tapi kan lengar. Nggih. Dek kéto jangan lingsir. Kadén ci dadi kéto yén sing ada pelingsir kadén ci ada bagian nih. Ajang. Anggala ajang nak lingsir. Nurut doané sing angluaken sing ikang kartanaya. Sing ada luwih tresnan ira rama tekén panak. Ya benar ci ngelah tunangan suud ya tunangan ada di badan mantan tunangan. Ya ngelah ci kurenan cerai ci ya kurenan ci ada mantan kurenan. Ngelah mitra. Mantan mitra. Yén ci suud ya rama sing ada mantan rama. Sing ada nak yo ngaé ci kalau pelajaran pada di lemau. Ci sayang ya rama. Sayang. Ya bapan ci ya. Sayang. Udah orang ci ngepel nanang ci. Ye, nak dua udah bagai bangun. Orang nyampat, orang ngempu. Nah, ini nasi nawang, Pak. Ya nak dua udah semakin orang ci ngoyong kan gelem yo. Bang ya gaé bedé-bedé ngempu, ngepel, nyampat. Sing mancang ujang. Menci sayang ya raman ci. Anak cang sayang cang. Engké jalan ci. Nyampat sing bancang, ngepel sing bancang. Mau dia kan? Tinggi ancang di rong telu. Lemah apa sih dengan? Bemati nana cang. Bemati? Mati. Malah sakit sepele. Kemudian? Pikun. Tadi bisa mati? Sap mangkiang. Ilmu sing dan sayang ya keluarga, Bu. Kéné baru rama sing sayang ci dengan ci ini ibu-ibu tuh dengan ci. Moné nandu udah kuda yusa mangkin, Bu. Lemo niki, Bu. Kuda yusa. Kéto matakon, kuda umuré jani. Tenuning. Nak pindah nawang, sing tahun kelahiran nih mari dua racun. Gék. Gék, kuda yusa jani, Gék. Kéto sing matakon. Gék. Ratu Nia. Makanya kéto nang ngidang balik apa ngawin sayang aja. Kuda makin keni ban yusa kuda. Tonton dan kira nggih. Ah, cang kendong menyenebak. Nih paling sing nih sekitar 75. Ah, 75, nih 85 nih jak dua. Menah di kuku, Bu. Kompak aja dua, dua warna bicolor aja. Mesemir dong. Sing mesemir tuh. Apa? Bok nih ke bandara. Apa? Tuban. Makanya ini di ngaji dan jegek-jegek. Orang di gumi deh di anu majangan gumi désa, awas di gumi désa walaupun désa tapi mereka memiliki pemikiran kota yang luar biasa. Dan akhirnya dapat bantuan senderan. Sedangkan cisin. Oh. Selamat ben ahwai. Ben ahwai. Gedé. Ben ahwai. Liwatang wai sing meteken senderane. Ipine Pak meteken tiang ben mandi ning alih. Lacur itu memang. Propos cang aja sing teken. Iya sih. Sing ngajuang to. Makanya kita dari ini jegek-jegek, ibu-ibu jegek-jegek. Angkal kenapa nak jegek-jegek nak lolo dini? Karena bapak-bapak ini sayang ke kurenan sing jercing. Kurenan jak anu apa sayang jak kurenan sing taen. Nyén. Sing. Dia ci sayang jak kurenan. Deng awak ci nyelek kancang di depan rame ci nyelek kancang. Nggih. Sing sayang. Ngaku ci mesing. Cang kija-kija ngajak kurenan. Dija ajak ci. Jani ajak. Mana di saya ajak ci mai? Di mobilnya pules. Orin dah mai. Ngujang orin mai minjep kali gelin petang nih. Enggak ya. Minjep Calonarang cuma. Udah apa? Di bagian rangda. Ajak cang mai. Oh sayang ci. Wih, usan peken Payangan tuh. Mau jadi? Di jam 5. Dagang gitu senggol. Dagang di guling. Bener? Wah, cang ci celeci. Iya. Jalan senang ngiring Betara melasti ke kurenan di muka ci. Iya, nah muani mula kéto yang bawa kurenan pis nih mama. Nih pis mau ajak mana mau bapak di motor ngoyong. Yén cang sing kéto. Iya. Yén cang ajak kurenan busan di peken Payangan magelut. Diap dagang kan? Magelut. Magelut. Romantis sih, Ngap. Hah? Romantis. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana di magelut? Yén to lebang magenep beli to. Sing mula timbal hantu sih. Apa? Dedemit. Sing dedemit cang. Mending kan? Cang to yén jak kurenan nak per. Per kan? Yén kurenan mau kena belanja, hani sing penting sing pesuang cang. Maksud sih? Mana beli sandal, terus sandal api panas orang beli. Api panas. Api panas. Anu ci 700. Benar, mal. Sing beliang cang. Mana nengken banyak? Biasa sandal jepit. Masih hilang. Mana nengken daging-daging banyak? Kadang-kadang yang jero tiap pagi itu ke peken. Hah? Terus tetep pasti, Bang. Maksudnya nengken? Mana dagang lima kurang cangkene, Pak. Baru ngomong Pak ya. Mau udah banyak? Minimal getah nangka. Apa tuh? Kat. Men gede, gede udah. Dus. 100. 100 misi lima. Oh, udah lima udah 500. 100 tali misi 5 tali. 5 tali itu apa? Anggo ngencet 3 tali, parkir 2 tali. Nu kurang cing nata lima. Biasa. Bu, ada bener iki kari nata lima jarabi, Bu. Kari, Bu. Yang kari, Bu, nata lima jarabi, cemen, Bu, dari nalo, Bu. Kurang dia 2 dan 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid, tapi sampai detik nih kurang dia nu Mandiri, Bu. Kurang cang nu BRI. Sing kurang cang Mandiri. Kurang cang BRI. Kadang-kadang BPI. Lu masih ngerti nih dia, nak? Kurang cang Mandiri. Kurang cang BRI itu gimana? Sing, sing bank nih, maksud cang tuh kurang cang tuh tidak ketergantungan. Kemudian kurunan gantung. Ada. Kurang cang tuh tidak membutuhkan. Bah, demam itu kembang ya, nan. Kembang. Kembang lato-latone ya. Sing membutuhkan. Demam yang nganti demam, cing ngedenang, dengan lo cawet ya, wah. Sing, sing jadi mem. Eh, coba lihat, boy. Sing, sing mem nih. Men mem cen. Gede, Pak. Penjelasan segan nih, Pak. Gede, Pak. Mencum mem. Mem, mem nih, sing, oh. Wah, ngomong. Mengolok, mengolok, Pak. Sing. Memerlukan. Itu nak ngomong. Kurang saya memerlukan cang. Biar yang mem-PHK gara-gara Covid. Tapi sampai detik ini kurang dia nu dua kali Facebook. Saya cari ibu nada lima. Berarti kurang kurang nada lima. Nggak deposito berarti. Eh? Ngelola usaha. Sing. Bisnis kan? Sing. Milu main-main slot tuh. Apa orang nak sing? Mana dua kali pis? Dua kali pis? Maksudnya? Dijo jang-jang pisnya bakal tuh. Di petir kasur sepolca bakal. Di galangnya sepolca bakal. Di lemari sepolca bakal. Di kantong celana kan bakal kan. Dua kali pis. Sing dua kali pis tuh. Engger. Aktivis. Apa aktivis? Aktif ngalipis. Jadi kurang sangat berada di bisnismen ya. Bisnismen engger. Eh, ugane kan Covid begitu 2 minggu ini stres kurangnya. Stres engger. Ke psikolog ya konsultasi stres nih saya mukul lah. Oh, karena saya gawe tuh. Warung bangkrut, toko tutup, akhirnya ke griya ngelukat. Mau ingat? Kan solusi? Pangrahayu Dewa lunas pengelukatan ya astu kungku dang acarya manyupat manyu jok akhirnya astungkara. Ingat? Kurang cara di bisnismen. Kemudian gini. Ngadep-ngadep elektronik. Oh, cara radio, radio, TV, TV, kulkas, kulkas, magicom. Magicom. Menjadi kengken anu. Umah cara di losmen. Ulian ngadep elektronik. Oh. Tepuk tangan, Bu. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ini mara hebat. Tadi sih tepuk tangan. Si dadi pelawak sukses, dadi bisnismen sukses. Cang salut ya, cing, ah. Maksudnya? Yi, mencing lah losmen, ci ulian ngadep-ngadep elektronik ngelah losmen. Maksudnya? Bener losmen, rumah gede. Sing. Engken. Umahé sing misi apa losmen. Maksudnya? Konyo adep aja kurang. Koné ngelah toko elektronik. Sing lah toko ngadep elektronik. Bener, ini magicom. Magicom jumah. Magicom adep, Pak. Adepané misi nasi maru adep, Pak. Kulkas? Kulkas, tepuan bu kulkas adep, Pak. Mengingin? Begini kulkas aja, Mak, bu adep. Hati adep nyanyi, maru 2 bulan nyicil, usak, Pak. Tadi usak? Apa celepang nyem gitu ya. Iya, iya kulkas kena cip kebus. Bukan iya nasi celepang itu. Begitu bahasanya. Macam stres-stres aja sebenarnya kurna. Oke, to. Nih pegadang raga udah dina muani itu sing ngerti. Liuna raga nang muani jenci kita mengko lingigal bobo belih nyi kurang nyi mesare. Nah, eh, nyi medem nyi gien nyi caure nyi ngalih gae. Sisih nawang kengken tuyuh nak luh nyampat iyo, manting iyo, ngepel iyo, oh, masak iyo, ngurus anak ci iyo, ngurus matuan ci iyo. Lajen apa ngargain nah luh? Lo di rumah saya gitu, wajan. Onyang nak panting anu. Kayak gitu deh. Oh, mau Pak D dajak. Tadi kemo i manting bener pakaian ci ke bener nih. Pakai di laundry. Makanya ci harus menghargai seorang wanita. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Penyeremang musik ci. Engkén, engkén? Di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Contoh. Di Ramayana. Lantai kuda. Hah? Di Ramayana lantai kuda. Ramayana. Lantai kuda. Ada cerita di bojog. Oh, cerita bojog, eh. Oh, cerita bojog, film Ramayana misi bojog. Cerita Ramayana. Wiracarita. Wiracarita Ramayana. Dewi Sita diculik oleh Rawana, hancur Alengka. Pertanyaan cang, yén seken ci nawang tentang agama, cang matakon, kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Karena Rahwana jatuh cinta kepada Sita. Jawaban ci terlalu ortodok. Maksudnya? Katrok jawab ci. Dikatrok. Kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Kenapa? Karena Rahwana dugas to sing ngelah gaé apa. Makanya Sita culik pang ngelah ya gaé. Oh, gitu. Mirip. Cang matakon, kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Karena agama Hindu munculnya lebih awal. Kenapa di Islam tidak? Mungkin saja belakangan. Wah, beli ngawag ci né. Adi ngawag? Ci mulai mengkotak-kotakan agama. Adi kotak-kotak? Terus tadi gitu. Mungkin benar nih. Realistis berbicara. Maksudnya kayak gini? Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Kenapa? Karena pemeran utamanya lengkap. Nyén? Rama dan Sinta. Udah di Hindu, men di Islam. Kenapa tidak begitu terkenal? Adi gitu? Karena Sinta sing milu. Men nyén kan? Rama dan. Ramadan hari raya ada ya? Ya bener, Pak, hari raya umat Muslim disebut dengan Ramadan. Men Sinta iya. Sinta berpindah ke Bali, makanya petekan uku di Bali apa? Sinta, landep, ukir, klantir, dija, nginep, ditu, kenyir. To di Ramayana, di Mahabharata, Dewi Drupadi lalung ke Dursasana atas perintah Duryodhana. Pertanyaannya yang melecis kedua, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Tadi tahu anjing ya? Keponakanku. Sing dadi apa nih? Sekuni. Sekuni apa jeneng cara Sun Gokong gitu? Nah, Sun Gokong nah. Mengingin. Itu konsep karma. Maksudnya? Ala ulah, ala tinemu, ayu pinadi, ayu pinanggih. Apa yang kau tanam, maka itulah yang akan kau petik. Maksudnya kayak gitu? Pidan. Oh? Waktu Kresna mesiat ajak Baladewa. Mengingin? Perang urat sarap, ya. Oh? Pesu cakra Sudarsana. Mengingin? Ditu matatu limané Krisna. Hah? Akhirnya aba ke puskesmas Payangan. Ternyata sing ngelah BPJS. Itu tugas tuh ada puskesmas. Aba ke rumah sakit Payangan konén pragat. Boleh gitu? Akhirnya Drupadi nyemak kain sari kaput deh, tatuné Krisna. Itu Krisna ngomong, "Kapan kau perlu bantuan dariku, aku akan membantumu hanya dengan kau menyebut namaku saja." Gitu orang ji. Gitu. Jawaban ci bes ruwet. Adi ruwet? Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi mamelangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Kenapa iri? Karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Krishna oleh-oleh? Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Ini mulai bang kucing ini. Ini juga ada besar. Hah? Ini juga ada besar. Apa? Ini orang jam. Ini orang tengah, mana ini orang? Oh, cang di tengah. Pesu ke sisi tapi di tengah nu. Ini masa ci ngomong. Benar. Ci uling tengah, ci pesu. Tuh, tapi kan ke sisi mana? Tapi di tengah nu. Tapi di tengah ini kok di sisi nih ya. Sing di tengah nih. Sing. Nah, nih. Di tengah lagi. Tengah panggung nih. Kan di tengah. Ke sisi, tapi di tengah. Nah. Itu maksudnya. Oh, iya, iya, iya. Kan di tengah. Ke sisi. Mau ke sisi? Kan pesu bener, eh? Semua pesu, tapi di tengah. Si pesu di tengah? Itu biasanya. Oh iya, nu di tengah. Ini nak agak dekesan deh, lantas. Ah, kita, kita. Di sisi kita lo. Eh, kan. Gini, gini, gini. Sisi ngerti, gini. Eh, eh, eh. Kan di tengah aja. Pesu, Ji. Pesu. Benar? Mau pesu? Kan di sisi benar nih. Di sisi benar nih. Hah? Oh, tapi di tengah. Nah, ini dah konek dah. Kéngkén sulur itu kira-kira. Hah? Oh. Beh, mesebeng nyawis masih. Gua jujur orang begini sing ngerti. Mesti ngerti lah kali itu. Pak Ganjar barangkali ada solusi. Ci lemah-lemah aja ké. Lajin, bo. Kéné sing jalan wa dadi pragina di gumi majané orang-orang seni dini né. Nak meneng-meneng gede-gede Cina belog-belog nak wikan-wikan aja dini né. Duh, sing nengké iya. Inggih. Uli Badung. Maksudnya? Senderan Bupati Badung. Maaf, sopir. Maaf, maaf. Sekalian ngaturan beliau, pang, ya rahayu lah. Betul kan? Dos satuan yang penting direalisasikan. Mantap kan? Apa tuh? Maksud sih ya? Oktober, nih kita masih Oktober, kok nih keluar tapi mencelep, Bin. Oh, di tengah apa di sisi? Sini gitu panitia san Oktober nih keluar tapi masuk lagi, masuk di rekening gitu kan. Itu masih ngerti padahal kok keluar, dia bisa masuk. Nah, karena kenapa sampai keluar masuk? Karena ada lubang. Oh. Iya, jangan ada, jangan minum sih. Ya, kan sih. Udah masih sih. Nih, gue selalu ya order sih kan ya kayak gini. Bang, ayo. Aja order kan. Dia caman. Seneng tuh bahasa Inggris, Ci. Iya. Lu mau saya ngerti-ngerti yang ngomong, Ci. Man. Pelajar baca di nih. Ini gumi Bajangan. Bajangan, Majangan. Majangan, Kecamatan Payangan, Kabupaten Kintamani. Bos, kawan. Gumi Gianyar nih. Apa? Gianyar gumi cang macam-macam, Ci. Nah. Gianyar nih. Ané ngemang senderan? Sing cang matakon, saut naé. Nah, kan. Ya, satu apa, nah? Nah, ati, nah, ati, ya. Yang penting gitu. Coba lagi jangan apa sih? Oke. Sing perlu sing ngoto. Oke. Hidup tuh pelajaran bepang nawang etika. Ijo mana? Manyana? Madika, eh. Etika, sopan santun. Boy, kene si kota ama cang dong sopan sebut lah. Sing sopan ngama, sopan santun. Santun supaya aja jero mangku. Cing juwe. Lok, Ci. Iya, Ci. Ci luluk, Ci. Gede, Ci. Masa ketiga ngomong, Ci. Yo mengigal, coba mengigal, Ci, sing igal, jelema sing setia, Ci. Iya, sing setia. Ngomong, Ci, sing setia. Ada. Orang sing setia, Ci. Ci, bos juari ngomong. Ayo, sing juari. Bos ponga, bos ponga, Ci. Bos ponga, bos ponga. Lah nepuk bos ponga. Maksud Ci gini, Nying orang sing setia. Iya, sing setia, men ci mengigal, cak mengigal. Iya, sing igal di dia, no? Temara cepok di paling sing igal, konen di paling igal, aja, orang sing setia. Aja, sing setia. Salingan ci. Mungkin lah. Jadi cang udah cik itu maksudnya. Sing kan bener nih, ci, cang, ilu ada ci bener nih. Ngoyo malu. Iya. Cang takon, minjep ci igal apa sih? Igal. Oh, bukan igal nih. Tuh orang sing setia. Min, cang igal. Ci pusing kayak jelas pusing ngilu aja cang beng orang setia, banci. Maksud ci? 2021 cang covid, bro, 14 hari di rumah sakit. Oh. Sokir 10 hari di rumah sakit. Nah. Wiwit covid 10 hari di rumah sakit. Ci kok sing ngilu? Nih. Yang ci setia, benarnya ci ngilu. Udah ci sing ngilu tuh kalau besik tuh. Apa, Bing? Bapan cangé mati, bapan sokir mati, aja. Bapan Wiwit mati, bapan ci kok sing. Nah. Bangsat, Bos. Lajen mesti ngomong, nah. Apa aja sing ayah di kamar nananya, ha? Adi nana itu pada aja mati, kengke di Jogja ini kok. Lajen mau ngomong, kita ngerti, Bing. Kengke cilon, yo. Apa nih sih? Salah hati, Ci. Aja. Yo, sih, weh. Siap, siap. Ini nambah. Iya, Bil. Lah, di gumi manja nih, ci seperangkat mau. Udah, mana aja obat ada. Ah, ini obat ini. Ya, sing gede. Ah, cuma pernah salah tampi, Ci. Iya. Udah, aneh salah tampi, Ci. Ada benar, hijau kalau boci. Jangan sih, ngorin anak-anak. Iya, Pak Ci, Pak Ci. Ada, ketak pesang, Cang. Cak, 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 bangsanya. Sing ngakrak gitu, sing maksud ada, ada. Wah, menyamuk. Menyamuk, benar sih kita ngomong. Sana aja, Pak, ini ada, ada napas, ada napas. Wah, wah. Nah, ini ngomong. Oh, tahan, tahan, tahan. Satu hari, ya. Mati, Cang. Nah, itu sih maksud gue. Bapak sengap suba mati. Bapak cang suba masih mati. Bedawan. Bapak ini suba mati. Beringin. Bapak sing engken. Sing mati no. Ké maksud ci ngomong. Lain. Man bakal. Kéngkén kena ci metakon, kéngkén rahayu kena ci metakon. Man bapan ci kéngkén? Bapan ci sehat? Sehat. Hau? Lantang dua, tiga yusa ada bapan. Beda ada di. Hau? Né mana dan menyambung sing jadi ci. Lemo sing ngerti kata menyambung, ci dan menyambung. Ci harus menyambung. Iraga to né madan besik ada wangi, yén ci sing ngelah, cang ngelah, cang ngebang ci. Oh. Yén cang sing ngelah, ci ngelah, ci ngebang cang. Benar. Benar yén ci jam telu sing ci ngelah bapa, cang ngelah bapa, bapan ci dadi ngaba bapa. Inggih. Bapan ci dadi ngaba bapa. Yén cang jam telu sing ngelah bapa. Bapan ci ngaba bapa. Bapan ci ngaba bapa. To mana nak nyambung. Yén cang jam telu sing ngelah mémé. Mémé ci dadi ngaba mémé. Mémé ci ngaba mémé. Dadi. Ah, kurang ci engké. Dadi. Kurang, kurang. Ini apa mesti gedé apa né? Nang mula kéto. Nah, bener, bener. Lah, apa dum-dum, kurang dum. Wajan. Ada yang mau piala bergilir, kurang dia. Wajan. Masih. Mana ada dum, dum, sirih, kan? Eh, kocak buat sirih. Sing kéto, sing maksudné santai, ada satu orang gitu. Kemudian kan, kurang yang sila ci belengah, yang cuman, silih, silih orang ngajain kurang can nanding cana. Nah, kéto, baru benar. Benar, benar. Nah, kalau belajar, nah, bawa sayang, jadi sing ngelah rama, raman, sabar, sayang. Nah, kéto, bu kudiang, bapa sing ada nu kudiang. Mau bapak ci mati naik lah nih. Mati kéné, ada kan ajak ke rumah sakit, kan bapak cangé ajak ke rumah sakit. Nah, kéngkén sakit nih, kéngkén. Sesek. Oh, berarti cupit rumah sakit, nah. Tadi cupit? Sesek ya, gitu rumah sakit, tuh. Ajak ke rumah sakit, ya sesek. Lah, bukan cupit rumah sakit, makanya sesek ya, gitu, gitu. Gini, gini. Sesek napas, ini apa? Kan aja rumah sakit, cupit. Sing cuma beler. Oke. Kadang cuma sesek dah itu, sesek. Oh, sesek, sesek, sesek napas. Mana gitu, ingat? Oh, oh. Begitu aja ke rumah sakit, sing langsung ubadin dokter. Ingat, ya? Astronot teka. Tadi astronot? Ané mapakaian si tukang ngalap nyawan tuh. Pakai apa dah? Nah, budé-budé dah. Budé-budé. Saya mau tawang kita. Apa dah? Ramadan pakaian SKPD. SKPD kan di CPNS. Apa dah? APD. APD. Nah, covid sedang serem kan tuh. Baik, kan? Ajak ke rumah sakit begitu. Suwe apa dah nang, kan? Pantas berarti Bapak Anci. Tadi mati? Sing ubat itu. Maksud ci? Sap-sap gitu ya, gitu. Suwe. Oh, suwe. Sap, sap. Sap. Suwe, suwe, celek. Song cunguh tuh. Oh. Udah ladang menjelek. Ladangnya duang lengkap sekitar 20 senti. Mau deh gitu? Uli song cunguh mencelek kadi song jit kedas. Mau deh gitu ya kan? Takonin bagaimana hasilnya, Pak Dokter? Nah, bisa sekarang lagi 3 hari baru keluar. Oh. Mau deh kayak gini, nana apa? Oh, udah dapat obat ini ya, nunggu hasil dulu baru bisa ambil tindakan. Nana yang sesek, sesek. Ya, nanti. Mulai, mulai, mulai. Oh. Mulai ya, jadi. Ajak cang mulai. Mau deh gitu? Baru menjalan mobil cang sekitar 1 kilo kayaknya nana cang. Dikit tengah. Mati nana cang. Mati? Mati. Orang anak keluarga, eh. Telepon cang, adin cang Ketut. Tut, Tut, bapaknya mau berjalan. Yeh, udah bang mau jalan, naik motor aja. Ci mula satu keluarga, beler. Orang nek bapa bo ngalain. Begitu aja, bapaknya bo ngalain. Adi bang ngalain bapaknya, nak kija aja san. Bapa bo mati. Iya, apa namanya? Apa bo mati? Oh, nah, nah, syukurlah. Itu ada. Ya, dia Allah tu menjawab. Men daripada hidup, padahal menderita. Benar kan ngeling, benar kan? Udah ngeling, kang ngeling nyak hidup, kan? Lemen lenga nak mati, koné pengelingin nyak hidup. Oh, iya, nak mati, nak mati, terus sih pengeling, ah. Ya, nak mati tuh apa ya? Parah. Parah. Ku mati, Bapak, ya? Lantas itu? Begitu ajak cang mulai, Pak De telepon cang, "Pak De, Pak De, bersihin balé dangin." Nah, itu baru betul. Benar dong. Bersihin balé dangin, eh. Nah, kéngkén, bapané bo ilang, yo. "Hei, tadi bisa ilang. Kan ci ajak mara." Iya, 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 iya. Begitu, kéné bo mati, Pak De, bo mati. Nah, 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 Pak De mau bersih, gitu. Pak De mau bersih. Bersih balé dangin, eh. Bersih balé dangin, begitu mobil cangé teka. Oh, mayatnya teka. Mayatnya bapak cangé, nu sirap, kéné kan nu sedang, apa namanya, segar, nu. Wah, ketawa. Begitu, ajak ke balé dangin, Pak De cang menek balé dangin, seluk kolongné mutik bakat. Berarti kan hidup kan anak itu sakti. Sing kolong balé dangin. Oh, sing kolong nana nih. Udah, mati seluk kolong naé. Buat kita kan? Bin maniné mau mapunduh keluarga cang, bin maniné ngaben. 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 Sudah jumah saya ngaben nak medanem. Iya, ini menak pelih. Enggak, ada sing ngaben. Eh, nak ngaben itu sesuai dengan yang badan buku, yang ngaben dah ini ngabuan. Ngabuan. Ngabuan dah ini biar dot nanti jadi abu kan api dah. Ya, harus dibakar. Harus dibakar. Pembakaran mayat itu disebut ngaben. Bersih. Risik. Pembakaran mayat ngaben. Tahu. Iya, membakar kan sing perlu ke semua apa cuma jadi pohon kompori kanggo. Sing membakar. Mengiki kenal ci? Ngaben itu adalah mengembalikan unsur panca mahabhuta dari buana alit ke buana agung, pertiwi, apah, teja, bayu, akasa. Itu disebut dengan ngaben, membakar dengan api atau membakar dengan panas bumi atau membakar dengan surya chandra. Ngaben. Oh. Kalau ngaben ngabuan, matanem pun ngaben. Oh. Bener, nanti matanem. Tanem, begitu tanem, baru jam 4 matanem. Oh. Jam 4 sore begitu, ya matanem, suruh bo masang gumuk, masang apa dana, ancak saji, cok ujan. Wih, boleh gitu? Lah, banyak di mulih, cangé di rumah. Bapak, bapak, cang di rumah, banten, bapak, cang di rumah, gitu. Boleh gitu? Langsung mulih. Ujan balas belum zaman to. Jumah sembahyang begitu, bin puané dengokin ujan masih. Bin teluné ujan, nanti ya bulan ujan. Men? Bulan pitung dina ini ke kamu cang ngabo kunjung. Oh. Paling cang kali ini. Apa alin sih? Ada sing mentik-mentik nanang aja. Maksudnya? Kan musim hujan, tanem cang bener kan enggal mentik ya. Kadén sih nanang sing entik-entik ya. Ini kenapa? Kenapa bapan ci sing entik? Karena waktu nanam to bapan ci mati. Coba bapan ci hidup, nanam ci entik to. Oh, yang hidup nanam entik. Entik. Bapan ci nanam. Eh, itu cicing juga, ben nanam ci gitu lagi. Oke, to, nanam masih mentik-mentik ya gitu kene. Ayo, ayo, adik-adik, semua anak-anak bapak berdoa. Oh, berdoa ya. Oh, waktu ini di setro nih. Main kan? Panak cang ini paling gelih, paling magelung bakti kene. Oh. Sambil barak matané ngeling nih. Hah? Begitu suara takonin cang, apa doa ci, Dé? Oh, Widi berdoa biar kakek dapat tempat di sana. Oh. Biar Widi juga menjadi orang sukses. Oh. Apa cita-cita ci? Widi ingin jadi dokter, Pak. Jangan. Iya, oh, iya. Aduh, jangan. Kamu jangan jadi dokter. Eh, lo apa belar sih, belum? Mana jadi dokter tadi sing bang sih? Bang, kamu jangan jadi dokter. Kok begitu, Pak? Jangan. Kenapa orang Cina? Kamu jadi bengkel saja. Di bengkel orang Cina. Lebih sakti bengkel. Dija ada sakti bengkel mana ke dokter? Men nanang cang seger aba ke dokter mati ya. Min bengkel eh? Men kincangnya 2 tahun mati aba ke bengkel hidup. Bener, bener. Sama takon ya, Ci. Saktian bengkel itu. Kan bapan ci mati, kemudian sing ke bengkel aba ci. Saja dong. Benar nih kan bapan ci mati, aba ke bengkel, kan itu selenger bungut deh. Apa selenger bungut lah? Aja nang lah, swagina swadarma. Mencing lah Sudirma swadarma, kemudian sing igel. Tadi pragina igel lah, boy. Nah, nah, penabuh pelatihan. Nah. Kanti dingin bang ci penabuh nah telah meneh. Uling 6 bulan kanti telah buake jarang. Nah, sing geger. Eh, igel lah, boy. Nah, ci igel lah. Bo. Nah, nah, coba. Bo. Nah. Nang igel, eh. Nah, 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 coba. Kan bo orang aja bo. Dija kal suud nih. Bin rapat kali nyudang nih, rapat. Adi ja suud deh caples gitu. Asalnya cara putus cinta, saja jejes gitu. Nih ada sekegong ngawang gitu. Itu aja kena nyuwut. Pak, Pak tadi ban nguntul gitu kan? Kan jane anu pegat. Coba. Nggih. Cécéng anggon asbak. Sing ngelah tongos ané lék. Pang ja cécéng bisa. Amat sombong rokok. Aget Pak sing ketemu jak kak dia. Yén ketemu ajak kakné Tompél. Wah, bisa uwus kuping. Aget sing ketemu jak bapan tiangé. Ini gitu. Mati bapan tiangé. Bapan Tompél kan hidup. Orén, orén, orén ketemu. Orén ketemu jak bapan tiangé. Ini carané. Mati ya. Yén bapan tiangé nepuk ané kéto langsung kan ya. Negak cai malu. Teng sama céngcéng. Ini sedot. Jumah cang penampuk cang merokok megamel kéné jang di trampuné. Puun bo pelawak gamelan. Main, main. Ama, main malu, main malu. Dia kéné apa panak cang. Ini sesep je pelawak aja. Rokok ci kan dini sakit tuh puasa. Cuma aja gitu, Mas, ya. Iya. Kan megamel kéné, kéné, kéné. Merokok penabuhan. Bener gitu. Panjang ya. Bener masalah nih kan? Saya ada masalah biasa ngebus-ngebus gitu kan. Sila kenapa jangan ada masalah itu. Si berangkat modal masalah, hidup happy, raga harus ngibur, nak mayarnya. Emang kita ngibur nih? Ayo, ngibur ya, ngibur. Ngibur sebentar. Bang, bang, gitu. Kadang ngabos sound system.